Henri Michaud. Mon roi. Dans ma nuit, j'assiège mon roi. Je me lève progressivement et je lui tords le cou. Il reprend des forces. Je reviens sur lui et lui tords le cou une fois de plus. Je le secoue. Il secoue comme un vieux prunier. Et sa couronne tremble sur sa tête. Et pourtant, c'est mon roi. Je le sais. Et il le sait. Et... C'est bien sûr que je suis à son service. Cependant, dans la nuit, la passion de mes mains l'étrangle sans répit. Point de lâcheté pourtant. J'arrive les mains nues et je serre son cou de roi. Et c'est mon roi que j'étrangle, vainement, depuis si longtemps, dans le secret de ma petite chambre. Sa face d'abord bleuit. Après peu de temps, redevient naturel. Et sa tête se relève. Chaque nuit, dans le secret de ma petite chambre, je pète à la figure de mon roi. Ensuite, j'éclate de rire. Il essaie de montrer un front serein et lavé de toute injure, mais je lui pète sans discontinuer à la figure, sauf pour me retourner vers lui et éclater de rire à sa noble face, qui essaie de garder de la majesté. Bon, c'est ainsi que je me conduis avec lui. Commencement sans fin de ma vie obscure. Et maintenant, je le renverse par terre et m'assieds sur sa figure. Son auguste figure disparaît. Mon pantalon rude aux taches d'huile et mon derrière, puisqu'enfin c'est son nom, se tient sans embarras sur cette face faite pour régner. Et je ne me gêne pas. Ah non. Pour me tourner à gauche et à droite, quand il me plaît, et plus même, sans m'occuper de ses yeux ou de son nez qui pourrait être dans le chemin. Je ne m'en vais qu'une fois lassé d'être assis. Et si je me retourne, sa face imperturbable règne toujours. Je le gifle, je le mousse ensuite par dérision, comme un enfant. Cependant, il est bien évident que c'est lui, le roi, et moi son sujet, son unique sujet. À coups de pied dans le cul, je le chasse de ma chambre. Je le couvre de déchets de cuisine et d'ordures. Je lui casse la vaisselle dans les jambes. Je lui bourre les oreilles de basses et pertinentes injures pour bien l'atteindre à la fois profondément et honteusement de calomnies à la napolitaine, particulièrement crasseuses et circonstanciées, et dont le seul énoncé est une souillure dont on ne peut plus se défaire. Habit ignoble, fait sur mesure, le purin vraiment de l'existence. Eh bien, il me faut recommencer le lendemain. Il est revenu. Il est là. Il est toujours là. Il ne peut pas déguerpir pour de bon. Il doit absolument m'imposer sa maudite présence royale dans ma chambre, déjà si